Whaatalo whatu Talafola Radio Samoa le nei tae au, ma lole soifua manuia o si mail whaafonga o talo le asolulu. Wa ngā ila komisi o pisini se wa ai toys wo mea te alo le saunga le mu mo whanau. O le whaatau atu a toys nei e ono la mati e whanau iti e le la ititi le wa ai ila komisi. Ma o le ua whaasolo alata wasi a singa whaalilo lilo i whale o loa o lo whaatau inatu mea te alo. Mai le suil pulenga i tala le One News, o le mawai o mea te alo e le saunga le mu mo whanau iti, o se soli le le tū la fono le saunga le mua o loa. I to tono le tolu tau sanga walu, silia ma le se lau mata upu tau fe whaatau wa inga na ave le komisi le tū la fono. O le tele o loa le saunga le mu na mawa le komisi e au fiei tois wala iti tele e ono lau ai le tamaititi tu lou, po o le lei o na whaatu tonga. O le soifai malanga tua le Minister o Tangata Pasifika i Fiti o ia fo i o le Minister lango le matanga lwengal va i fafo e feiloa i ma Minister Pasifika. A o pise le Minister va i fafo i ana nai a mahu te aifai ngā whapaanga i Pasifika o leo le a avela na sui lango au Peter William Seal e whai masui e tala noa mata upolo o whaatau e le Blue Pacific Continent. O se whainga malanga lo tau la iai ia sanga wha malo si ei whainga wha pa anga matala noanga e peona a matatala noa ina le Koniferenisi na whai ei palau i le amatanga o le tausanga nei. O le ama wai fo i malewa no au pito e whailoa i male minister o le sofua malo lo ina fiti. Ai ele i toi taliu mai e awai sauninga o le wha manatuina o le ono se fulu tausanga te alu na tuto o tasi Samoa a toi mo le vai aso ngangana Samoa. O le aso to na i o lo ufuafua e toi taliu mai ai au pito. Ua toe whaau popo le isi tau sanga e tatala i pia whai toto o le whale whai lele o le whale mai e St. George i Kalai Estete. Silia ma le tolu sa fulu wafe tangata e au fiei mātua ma whaato sanga. Na sainia le petition na whaaulu whaasanga i lea fuafuanga le masino a Perila, a o tāpe na i le tāpunia o lea vaenga o le whale mai. O lea fo isafi na o le pule silo le kolisi o whaato sanga i New Zealand, Alison Eddy, e mo o mia le tatala pea ono o le whale whailele o le whale mai a St. George. O le nofuanga lea e tele i nā ngā i eitina maitanga o Kalai Estete. I se tali mai le pulenga na sa waila na whaiunga na nafio le ato e whaau popo le isi tasi tausanga e tatala i pea. Ua whailoa mai ei fo i o le atatala le nofuanga fo e whaafana o eitina le Canterbury District Health Board i le tausanga fo. E se le isi la lea na tatala i Selwyn i le amatanga o le vaiaso. E le fōlea ngai mai o saina i le Pasifika, pau o lea, ua si itia lo na tūlanga. O le finangalo leo le tamaitai pāle mea Jacinda Ardern o tala noa mai ai i Washingtone, mana ia tā ua e ese le mafuta ngā saina ma New Zealand. O lea sai ele wha moe o saina ia talia e atunu Pasifika e se fulu malienga fōu. A o malanga ta amilo ai ma whailoa ai mata ita i o malo pe tai, o lea ai mai Federated States of Micronesia a o Fiti e le o Mautinoa. O le mata upu lava le nei le vau Solomona masaina, ua upu i ai le malo ai mai se lava le minister o le vai fafo New Zealand na nai a mahuta. I le ai o sona taula i le Pasifika, ma o le talo sanga anisi o sui o i tū te e whaapea sui sa se e mai le tofinga wa i nei le minister i pai a inga uma vai. Ua tatawana si itia ma va ai le Pasifika malona manao o loo iai nei. O loo tū malo si fo i Jacinda malango lana minister i tala, o le ai o sona leo le mata upo lo iai nei saina ma Solomona. Ta wai fo il pale mia o le aia whaonga ina lewa no le a whailo i ai male pereseteno Amerika Joe Biden e una i ai Amerika i si itia lona sau mo le Pasifika. Matala muli, ua maua whaamtalanga fōu whaatatau i le whanau marakopa i Waikato o lo tu o i ai lo lātou tama, ma ua toe au ngani mai ai fo il tina o le ainga mo se fesoa soani. O leo lo tau sa ilia pea Thomas Phillips malana whanau to atolu, valu, fitu, maleono tau sanga le mātutua. Ma o le aso iwo te se ma o le tau sanga whaato a umatu le aso muli na wa ai. Tala mai leo ana nafio lo o whaau o peona mawe leo Waikato muli mau. Ta alua na whaasara lau i lungo le 10-7 Aotearoa le masina le nei o me. Ma o te le fesoa soani a lātou sa ili ilinga. E lo fina ngalo leo e whaeilo uma mai le atoanga moli mau atu inatu o no so enga wha wau lo whaia pea. Ai mai le tina o le whanau lo sa ilia, o ia toi tālo sanga mai mo se fesoa soani ma ua whaalia fo ile popole tele. O le ua savali le ono masina tālo na sue ma o lo iei masalo salonga lo iei nisi o lo fesoa soani le whanau. Tala na o le tai au, manuia le nei aso.